Пиртен чылайӑшӗ ҫут тӗнчене мӗн курнине кура хаклать. Суккӑрсен вара кун пек майсем ҫук. Анчах Толстой ячӗллӗ библиотекӑна ҫӳрекенсем хӑйсен тавракурӑмне кӗнекесем урлӑ та пуянлатма пултараҫҫӗ. Япӑх куракансене пӗлӳ паракан шкул пӗрремӗш класа килнисем паян вулавӑш пуянлӑхӗпе паллашрӗҫ. Библиотекӑра шавлама юрамасть, кӗнекесене ҫурмалла мар. Ачасене чи малтанах вулавӑшри йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Ачасенчен чылайӑшӗ библиотекӑра пӗрремӗш хут, анчах кунта сывӑ ҫынсемпе танах япӑх куракансем те килме пултараҫҫӗ. Вӗсене Брайль шрифчӗпе ҫырнӑ тата тактильлӗ кӗнекесем сӗнӗҫ. Унсӑр пуҫне хайлавсене магнитофон, флешплеер тата ытти хатӗрпе итлеме пулать. Ку е вӑл кӗнекене алла илсен вара вулакансен шухӑшне те пӗлме пулать. Кашниех тӗрлӗ тӗслӗ хут хӑварса хайлав килӗшнипе килӗшменни.